Xeweta malandza ya Xikwembu haleno. Hosi yi hi pfuna yi katekisa. Amen. Na mfundhisi Makhuvele na mhani. Hey, mi yo tshama kule mani. Amen. Hayi. Mi tshame kule swinene. Mara hayi hambiswiritano va ni sayinerini va ku hayi swi kahle. Amen. Phela age ya n'wina a ya ha a ya ha pfumeli ku mi manyamanyana na vanhu sweswi. Amen. That's why ni ku a mi tshamangi kahle. Mara hosi a yi mi hlayisi na mhani kwalano. Amen. Eh, i vanhu lava hi fanelaka hi va hlayisa swinene, hi va nyika xipesi xa kahle. Swi kota ku tshamiseka hi vito ra Yesu. Amen. Eh, voice ya mina mi ta yi twa. A ku na loyi a nga ta ka a nga yi twi loko ni ku ni chumayela. Xikwembu xi ni nyiki voice swinene. Ni na voice ya ku xeweta vanhu na voice ya ku chumayela se ti-voice leti a ti fani. Na loko a ni yo fika ni sungula ku huwelela a mi ta hlamala hi swona ni ku minjhani hi vito ra Yesu a mi ta ku namuntlha hi tiseriwe mfundhisi wun'wanyani se ni na voice yo xeweta vanhu na voice yo chumayela se ti-voice leti a ti fani amen hosi a yi hi endli hi tintswalo hi vito ra matimba ra Yesu Kreste mo ni tlhela ni ngeta mhaka leyi a ni ri karhi ni yi vula laha vhikini hi ri karhi hi xixima na vavukosi exikarhi ka hina leswaku hikwalaho ka yini hi lahlekeriwa hi varhandziwa va hina ha ha va rhandza hi famberiwa hi vanhu lava va nge le kusuhi ngopfu na hina ha ha va tsakela nhlamulo hi leyi i ku munhu a nga swi koti ku hanya siku aka misava leyi munhu a nga swi koti ku hanya 24 hours nchumu lowu vo ngo i munhu a wu hanyi 24 hours ka misava leyi history ya misava leyi a yi se tshama yi hlayisa munhu siku A yi se tshama yi hlayisa munhu 24 hours. Se ni vulavula mhaka yo chavisa la. Hikwalaho ka yini mfundhisi Mashava? Se ni le ka metse wa Xikwembu, a ni le ka metse wa vanhu va misava leyi. Rito ra Xikwembu ri ri 1000 wa malembe swi ringana na siku rin'we emahlweni ka Xikwembu. Naswona siku rin'we emahlweni ka Xikwembu swi ringana na 1000 wa malembe. Se loko hi ta ku mi hanyi siku ka misava leyi, mi fanele mi va mi hanyi 1000 wa malembe. Loko hi ta ku mi heti 24 hours aka misava leyi, hi loko mi hanyi 1000 wa malembe. Se ni la ka metse wa Xikwembu se. Se hi va vonini vanhu va hanya emisaveni. Na vo Nowa va hanyini mi 950 wa malembe, a ku xota 50 wa malembe hi metse wa Xikwembu hi ta ku u hanyi siku. Munhu a nga hanyi siku ka misava leyi. Mi no hlamana loko mi hanya mi ri hava Yesu. No hlamana loko mi hanya mi ri hava Xikwembu. Munhu u hanya tisekene ntsena ka misava leyi a famba. A nga heti 24 hours. Loko mi lava ku heta siku hanyani 1000 na loko mo hanya ta 100 ha swi vona ku se a ma ha koti nchumu na loko va mi tisela tiya mi tlhe mi chelisa chukela futhe mi nyanyisa na munyu hambi va cheli munyu a ma ha wu twi hi ku malembe se ma tele ngopfu hi 100 ntsena ka ha xota vo 900 ku hi ta ku mi hanyi siku vo papa munhu a nga hanyi siku ka misava leyi a nga heti 24 hours hi vulavula hi metse wa Xikwembu Hi yona mhaka khalendara ya vanhu va misava leyi a yi fani na khalendara ya Xikwembu. Loko vanhu a va kota ku tsala-tsala va mi pimela, a mi ta mi nga humelelanga evuton'wini. Hikuva a va ta ku, Xikwembu mani mani u nga n'wi nyiki yini? U tshama siku rin'wanyani a endla one, two, three. Se Xikwembu hi ku xi na khalendara ya xona, loko vanhu va ka va mi hleka hala tlhelo, xona xi le ntirhweni. Wa ku tisa leswinene eka lava va xi rhandzaka, hi ku xi na khalendara ya xona. Vakhalabya, munhu a nga heti siku ka misava leyi. Un'wana a ku ni na malembe mo tala, yo emahlweni ka Xikwembu swa endleka na timinetse tingani mi nge se za mi endla ka misava leyi. Se hi yona mhaka yi endlaka ku hi lahlekeriwa hi varhandziwa va hina. Amen. Ha ha va rhandza i ku munhu a nga heti siku ka misava leyi. Amen. A ni se chumayela na ha xeweta vanhu. Na endla yini? Na ha ri ku xeweteni ka vanhu a ni se chumayela. Amen. Hosi a yi pfuni yi hi katekisa. Eh ni ta mi nyika verse la a ni ku chumayeleni hi yona mo nyikiwa i ti-benefit ta n'wina aleluya a swi nga bohi ku ni mi hlayela mara no lava ku mi nyika yona ku mi kota ku twisisa ku aka misava leyi va ka hina ku famba na lava ha ha va rhandzaka Isaya 57 verse 1 ku fika aka 2 ni ta yi hlaya haleno Yi ri buku ya Isaya 57 verse 1 ku fika aka 2. Vanhu lavo lulama va fa. Eh, ya chavisa mhaka leyi. Ku fana lavo lulama. Vanhu lavo lulama va fa. Kambe ku hava loyi a anakanyaka ta rifu ra kona. Lavo tshembeka va susiwa emisaveni, kambe a ku na munhu loyi a twisisaka leswaku loko lavo lulama va susiwa, va sirheleriwa eka khombo leri taka, kutani va ya nghena laha ku nga ni ku rhula. Lava endlaka leswo lulama va kuma ku wisa loko va fa. Ma yi twa mhaka leyiwani? Ni swi twini na vanhu va kha va vulavula se swi tinyuka va lulamini na kereke yi yima yi ku hi luzekeriwi ngopfu vanhu va kha va vulavula hala na hala mo ni yi hlaya ro hetelela aleluya se nhlamulo hi leyi eka Isaya 57 1 to 2 Vanhu lavo lulama va fa, kambe ku hava loyi a anakanyaka ta rifu ra kona. Lavo tshembeka va susiwa emisaveni, kambe a ku na munhu loyi a twisisaka leswaku loko lavo lulama va susiwa, va sirheleriwa eka khombo leri taka, kutani va ya nghena laha ku nga ni ku rhula. Lava endlaka leswo lulama va kuma ku wisa loko va fa. Mi na ku tshemba ku na makwerhu u kumi ku wisa. Amen. Ah, hambi ho pfala hi famba musi a a hi chumayela ni vula ku a yi ti hlamuselangi vhese liya lero na n'wina mi ri na swivutiso se mi hlamulekile se hambi wo pfala hi famba musi un'wana a ku a banani nyana mfundhisi vanhu mi hlupha hi ku loko hi ku hi chumayela leswi hi nga na swimirhani mi ri vhangeli leyi ya vafana ivi yi chumayeriwa hi vo mfundhisi makhuvele mi ku vhangeli leyi ya vakhalabye se a ha swi twisisi ku mi lava yini Amen. Se a ha ha swi twisisi ku mi lava yini. Ni le ku kuleni ni ta va mukhalabya loko se hi ku hi chumayela ha ya vakhalabya liya mara loko na ha ri ka xiyimo lexi ya vafana se a ha ha swi twisisi ku se mi lava yini. Hayi hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa eka mhaka leyi. Aleluya. Hosi a yi hi endli hi tintswalo. Amen. A hi nga lehisi. Hosi yi ta hi pfuna yi hi katekisa ku ya emahlweni yi hi endla hi tintswalo. Amen, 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 amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Baba. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Baba. Hallelujah. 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 Jaro saseka ra ka maxavo. Hallelujah. Bravo. A ri na matimba swinene. Amen. Okay. Luka 24 hi ta hlaya verse 13 hi fika na yona eka 16 i hungu ra siku ra namuntlha hi ri karhi hi khensa na malandza lawa maka ma hi pfuna kwala vhikini hi rito ra xikwembu aleluya va ndyangu chavelelekani hosi a yi mi pfuni yi mi endla hi tintswalo ku ya emahlweni se ni kombela ku pfumeleriwa ni ya vulavula na vanhu lava va ha hanyaku sesi wa vona ntirho va hetini aleluya endzilikano wa vona wu fikini kwala wu nga fika kona se ni kombela ku ni nga yi ni ya vulavula hi kosi ni ya ni ya vulavula hi rito leri nga ta pfuna hina ha ha hanyaku ku hi yisa ku yini emahlweni musi ni ya chumayelela vanhu lava ha hanyaka ya swona a ni mi nga gungula mi ku ha va fanele va khumbinyana swa kosi nyana e-e ku ha tivhese ta kosi la i rito ra xikwembu leri nga tsariwa la aleluya ku ha a ku na tivhese ta kosi i rito ra xikwembu luka 24 verse 13 ku fika eka 16 yi ri ta lava yaka emawusi hi siku rero vambirhi va vona a va ya emutini lowu vuriwaka emawusi vukule bya wona na Yerusalema a byi ringana pfhuka wa 12 kilometers. A va vulavula swin'we hi timhaka hinkwato leti humeleleke. Va ku va ha vulavula ha tona va tikanela. Yesu hi xiviri xa yena a va tshinelela, a famba na vona. Kambe mahlo ya vona a ma nga si sorry ni tolovele ku hlaya xilungu ni pfuneni kambe mahlo ya vona a ma siveriwa va nga n'wi tivi mhm. Kutani okay kambe mahlo ya vona a ma siveriwa va nga n'wi tivi. A hi yimeni kwala, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Letin'wanyana mi ta ti hlaya ku ya emahlweni. Aleluya. A hi pfaleni mahlo ya hina. Xikwembu ha ku khensa hi vito ra matimba ra Yesu, hi endli hi tintswalo, hi matimba ya malo kwetsima. Rito ra wena ri hlayiwile, ri lava ku hlawuteriwa. Ha khongela sweswi, vana na hina u hi kotisa. Amen. Ni lava ku ya dyondzisa eka mixo lowu na tshemba ku voice ya mina se ya twala musi ni lava ku ya dyondzisa hansi ka nhlokomhaka leyi nge famba na yesu loyi u n'wi tivaka vanhu vo tala hi ka ha famba na yesu aka vutomi lebyi mara xivutiso i ku ma n'wi tiva yesu loyi mi fambaka na yena Ma xi tiva Xikwembu lexi mi fambaka na xona na? Matimba ya xona ma ma twisisa na? Rirhandzu ra xona kumbe ku anama ka rirhandzu ra Xikwembu lexi ma ri twisisa na? Laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta vadyondzisiwa van'wana Yesu a ri na vadyondzisiwa lavo tala swinene. Na swi tiva n'wina mi tiva lava va thwelufu lavaya ku nga sala levhene loko un'wana a yi a ya tihinga loyi a vitaniwaka i Judasi. Mara vadyondzisiwa va Yesu a va fika na vo 72. Yesu a ri na vadyondzisiwa lavo tala swinene. Se van'wani va vona hi lava Na vadyondzisiwa va le xihundleni Yesu a ri na vona, lava a va tsakela timeseji ta yena, va tsakela ku chumayela ka yena, va tsakela rito ra yena, va tlhela va n'wi sapota mara va nga ngheni kereke ya yena. A ku ri na vanhu lava a va landzela Yesu mara va nga ngheni kereke ya yena. Hi yona mhaka na loko a fa exihambanweni Yesu u yi a ya lahliwa hi vanhu lava a va nga ri va kereke ya yena. Kwihi ku ya humelela Josefa wa Alimatiya na Nikodema. Aleluya. Va humelela va n'wi pfuna. Va khoma kosi va ri vambirhi va khoma ntirho hinkwawo swi kota ku tshamiseka ku ya emahlweni aleluya van'wani va ku e swa maribye ku luza mali masirha yo durha ku luza mali yini a ko luziwa mali i ku va mi veka munhu wa n'wina hi ndlela yo xiximeka Yesu la a lahliwu kona a ku ri sirha ra un'wana o nyikela mudyondzisiwa wa le xihundleni ndhawu yo durha ya xiyimo xa le henhla leyi a endlela yena ku loko ni fa ni ta lahliwa la mara a teka a nyikela Yesu Kreste nkosi wa Yesu a wu khomiwi hi vanhu vambirhi Josefa wa Alimatiya na Nikodemo va tirha ntirho hinkwawo va kombela tsumbu eka Pilato vanhu va ri karhi va chava mara va tibyela hi ku yi ri Pilato a vambi vanhu lavo tala swinene se a swi chavisa ku ya emahlweni ka Pilato Pilato a nga twi munhu handle ka nsati wa yena ntsena ni hlamala vo papa n'wi mi ngo a ni yingiseli swa n'wansati mina Pilato a yingisela Pilato a yingisa timhaka ta nsati wa yena loko a lava ku vamba Yesu nsati wa yena a ku hey nuna wa mina ni kombisiwe yena norhweni wanuna luya a nga na nandzu huma ka swona huma ka timhaka ta yena Pilato a teka ta nsati wa yena a ku ni hlamba mavoko aleluya a ku ni hlamba yini ni hlamba mavoko hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa ku ya emahlweni se va ka yini loko ntirho wu khomiwe hi ndlela yeleyo yesu wa fa xihambanweni ku ri na lava a va ka va swi vona loko swi humelela se loko se a file exihambanweni wa lahliwa a pfuka hi siku ra vunharhu mara still a ku ri na van'wani lava a va nga swi tivi ku yesu u pfukini a ku feni ah. Se i vanhu lava hi lavaka ku vulavula ha vona vadyondzisiwa lava yi ri loko va ri ku fambeni va ri vambirhi a va famba va ri karhi va vulavula ene mpfhuka lowu a va fanele va wu famba a wu ringana swin'wana swo vo 12 kilometers no ka ni nga tivi ku i tikhilomitara tingani kusuka la mi ya giyani n'wi mi nga tolovela ndlela leyi n'wina va timovha i tikhilomitara tingani i 28 ku ka thomo a yi endli 12 12 yi le kwihi a xikotirini ya a hi vulavuleni hi le xikotirini ma vona va ka va famba mpfhuka wo ringana 12 kilometers hi milenge va ka va famba va ka va vulavula mina ni swi tivi loko mi ku mi famba mi vulavula hi yini na loko mi ri tirhweni a hi swi tivi ku mi vulavula hi yini mara lavambirhi a va vulavula hi ta ku fa ka yesu exihambanweni a va vulavula hi ta rifu ra yesu a va vulavula hi leswi nga humelelela yesu va languseni kwalamo ku mi vulavula hi yini lomu kumekaka kona vanhu va promotiwe ngopfu hi sathana hi ndlela yihi na lava kumekaka ko va vulavula ngopfu hi vanhu van'wana va tlhela va vulavula ku biha hi vona ivi sathana xi va promota va hleva leriya ra ku se va fika na lava hlevaka vafundhisi phela loko se u hleva na mufundhisi se u promotiwe ngopfu u promotiwe ngopfu afun'weni lowo wa munyama loko u za u fika ka levhele ya ku hleva vo mhani mfundhisi na levhele ya ku hleva na tibixopo u hleva na vafundhisi se u promotiwe ngopfu van'wani hi ku hleva vafundhisi va biwa hi hlokono fambani mi ya vutisa Meriyamu u ta mi byela ku ku hleva mfundhisi swa chavisa loko a heta ku hleva hlokonho yi vhe yi n'wi khoma xikwembu xi ku mi vulavulela yini hi nandza wa mina a ni tivi ku n'wina mi vulavula hi yini mara lava a va vulavula hi ta ku vambiwa ka yesu a va vulavula hi ta rifu ra yesu yi ri va famba va ri ku vulavuleni va ka va bula va ku heyi a ri kahle ngopfu mani a hanya kahle a chumayila wanuna wa ku vulavula rito ra matimba n'wanuna wo ka a nga hlawuli va n'wi vambini va n'wi dlaya va n'wi belela a nga onhangi nchumu. Heyi, loko mi sungula ku vulavula hi ta Yesu, wa humelela. Loko mi vulavula hi Yesu evuton'wini bya n'wina, wa humelela exikarhi ka vutomi bya n'wina. Yi ri a va ri ku fambeni. Nhlokomhaka ya hina yi ri famba na Yesu loyi u n'wi tivaka. Loko va kha va vulavula hi ta Yesu Kreste, yi ri Yesu a humelela exikarhi ka vona. A hi beleni Yesu mavoko. Yi ri Yesu a humelela. Loko a humelela, a fika a nghena xikarhi ka vona, a sungula ku famba na vona. Se va famba se va ri vanharhu. A va ri vambirhi mara va vona munhu se a ngheni xikarhi ka vona. Ingi vutomi bya wena ku nga nghena Yesu a famba a xikarhi ka vutomi bya wena na vutomi bya vana va wena na ndyangu wa wena. Hi ku loko u nga ri na Yesu a swi lunghi. Fambani na Yesu loyi mi n'wi tivaka. Ma ni tivi ku mi famba na mani eka misava leyo chavisa. A ni swi tivi ku mi famba na mani eka misava leyo xavisana. Eka xavisaniwa ka misava leyi. U xavisiwa na hi maxaka ya wena. U xavisiwa na hi vanghana va wena. U xavisiwa na hi vatirhikulobye. A ka ha tshembisi nchumu. Heyi ni ri a ka ha tshembisi nchumu. Va languseni va lamukele kusuhi na vona. Loko va mi langusa, loko va langusa titihu ta n'wina va vona ku rin'we ingaku va nga ri xavisa hi mali muni. Va vona business loko va vona titihu teto, mabumbulelo ya titihu ta n'wina i mali leyi va yi vonaka. Aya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 . He va ka hina ka xavisaniwa. Vutomi lebyi lava ku famba na Yesu. Mi nga fambi mi ri n'wexe. Amen. Yesu a sungula ku famba na vona. Loko a nghena exikarhi ka vona, twanani Yesu u ri a mi vulavula hi yini na se u sungula ku vulavula na vona. A ku mi vulavula hi yini? Va ku a ku na timhaka leti na leti a wu ti tivi na? Se Yesu a ku hi tihi timhaka ta kona? A ti vutisisa ku ri ku wa swi tiva ve le ku fambeni. Va ku wena eka vayeni lava taku la Yerusalema wo va ko va wena muyeni loyi a nga a nga tiviki mhaka leyi nga humelela ndhawini leyi na? Oh, Ku na vanhu aka misava leyi va hanyaka ingaku i vayeni a va swi tivi ku Yesu u va felini xihambanweni. Na sweswi kwala tendeni va kona lava hanyaka ingaku i vayeni. Ende a va se tshama va ma swi tiva ku ku na munhu loyi a vitaniwaka muhedeni. Ri va chavisa rito leri muhedeni. Ma ma n'wi tiva muhedeni? Muhedeni loko ni twa muhedeni a ni ku i dyin'we dyin'wana dyo biha dyo chavisa dyo endlisa swin'wana mara muhedeni i munhu loyi a nga se tshamaka a twa ta xikwembu swi vula ku mahedeni ha ri hava mahedeni vanhu vo ka va nga lavi ku amukela yesu mara ta yesu va titwini muhedeni i munhu loyi a nga se tshamaka a twa nchumu hi swa xikwembu se n'wina ma pfumela ku mi wela ka mahedeni na Loko ku ri ku a mi pfumeli, loko ni ya heta la, vanani mi amukeli Yesu. Mi n'wi teka. Amen. Tekani mani? Yesu. Tekani Yesu tanihi Hosi ya n'wina na Muponisi wa n'wina. Se Yesu loko a ka famba exikarhi ka vona, u ri i mani loyi mi nga ku humelelini va ku wo va muyeni na la tikweni. A wu yi tivi mhaka leyi ku ku na loyi a vitaniwaka Yesu Kreste, loyi a nga vambiwa exihambanweni. Va byela yena a va n'wi tivi. Ku na Yesu loyi a nga fa exihambanweni, va n'wi vamba a nga onhangi nchumu. Mahungu lawa mo yo hundza wena na va byela yehe n'winyi wa timhaka. Ahee, a va swi tivi ku hi yena loyi va byelaka yena. Va ku hungu leri yo hundza wena na? Ku humelela yini na? Hey, ku na Yesu, wanuna wa ku chumayela rito hi matimba, n'wanuna wo ka a nga hlawuli, a khongelela vanhu va vabya, a endla masingita lamo tala. A wu yi tivi mhaka leyi wena na? Va famba mpfhuka wa ku ringana 12 kilometers. Ma vona mpfhuka wo suka la mi ya xikotirini mi ku mi famba na munhu mara mi nga n'wi tivi na ku n'wi vutisa ku wena hi wena mani va hava na nkarhi wolowo he va ka hina yesu yolowo mi fambaka na yena ma n'wi tiva na van'wani se khale mi ku mi famba distance mara yesu a nge se tiviwa na sweswi loko se va fambini va fika ka ndhawu leyi a va ya ka yona yesu kreste a endla ingaku wa hundza Va ku, Hayi, u nga hundzi, nghena haleno, u ta wisanyana, kumeka haleno. Yesu a nghena. Loko Yesu Kreste a nghena, loko a tshame na vona tafuleni, a sungula ku dya atafuleni. Loko a phema xinkwa a va nyika, loko va dya va kota ku pfuleka mahlo, se va kota ku swi vona ku i Yesu loyi a va famba na yena. Ah, va kota ku swi vona ku i Yesu. Twanani mhaka leyi nga humelela. Ve ri i Yesu loyi. Un'wana ku hayi, why hi nga twanginyana mbilu etimbilwini ta hina ku komba ku hi yena Yesu loyi hi fambaka na yena. Ku na van'wani ma ha yime ku la ku vona langavi ra ndzilo ri ku vha hi ko mi nga ta vona ku Xikwembu xa hanya. Ah, ve ri a hi fane hi tshwinyana, a hi fane hi twinyana swin'wana. Swi fana na vanhu va namuntlha loko u va khongelela va nga wi va twa inge u ha matimba hi ta za hi mi phijaphija kunene ku hi ta za hi mi sukumeta hi mi phijaphija ku mi ta kota ku swi vona ku ku na matimba mi vumbuluka vumbulukanyana a ni mi lava swona loko mi nga wangi a mi tsaki loko mi nga wangi a mi tsaki hi ta za hi mi va byele kwalomu ku va ta za va mphija kunene va hi ku mi suka ka liya ku hina hi ya ka leyo wisa kereke liya yo ka yi nga wisi hayi a hi yi ka yona hi ta za hi mphija lava ve ri a hi fane hi twinyana ndzilo etimbilwini a hi fane timbilu ta hina ti tshwinyana hi ta kota ku swi twa ku ka 12 kilometers liya a hi famba na Yesu why hi nga twangi swintilwani wa ha yimela ntilu na hi ku hi chumayela ku Yesu Kreste i hosi loko u n'wi amukela swa tshamiseka hinkwavo lava vulaka hi milomo ya vona leswaku Yesu Kreste i hosi va ponisiwa ntsena mi vula hi nomo wa n'wina ma ponisiwa mi kuma vutomi lebyi nga heriki tekani Yesu loyi n'wi amukeleni dyambu ri nge se pela famba na Yesu loyi u n'wi tivaka hetani mfundhisi Mashava va zondha vanhu loko u lehisa kosini va ka hina hina vanhu lava va tlemaka ku hi famba na Yesu mara Yesu loyi a ve le ku n'wi tiveni hi swi vona njhani ku lava va famba na Yesu loyi va nga n'wi tiviki hi vona hi mahanyelo ya n'wina emakaya mi va khomisa ku yini lava mi hanyaka na vona kaya van'wani ma khongela ha mi tshemba na le tikerekeni mara ka community hi n'wi problem a komitini ya tiko hi n'wi problem mara kerekeni hi n'wina madidiakoni lamakulukumba papo mhane mi famba na Yesu loyi mi nga n'wi tiviki mi le ku fambeni na yena hi swona ha mi vona mi ya kerekeni na van'wana mara Yesu a mi le ku n'wi tiveni Yesu loyi mi fambaka na yena i Yesu wa rirhandzu hi langusela ku na n'wina mi va na rirhandzu eka vanhu van'wana ende rirhandzu ra yena a ri hlawuli ri anamini ri vitaniwa agape love rirhandzu leri ha swipimelo i rirhandzu ra njhani ra swipimelo loko ku tiva na vamakhelwani va ka va huhwa na vana va n'wina loko mi vo ku mi xeva hi nyama loko ku fika nkarhi wo dya va byeriwa ku n'wina vana va mi vitana kaya fambani fambani ku ri ku avele ku vitaniweni vana siku mi xevaku hi majakiti a va vitaniwi vana va dya siku mi xevaku hi nyama va mi vitana kaya rirhandzu ra kona ri le kwihi aleluya swi lava hi tirhisa na vutlhari amen le ku byi nga khunguvanyi vutlhari bya pfuna ku Wun'wana a sala a nga khunguvanyekanga. Mo ni mi nyika xikombiso xin'wana xa papa un'wana a tirhisa vutlhari. Wa vuya loko a vuya papa loyi u vuya a khome malamula mambirhi u lava ku nyika n'wana wa yena. Van'wana va twisisa ngopfu hi swikombiso. U khome malamula mambirhi u tibyela ku u ya nyika mani n'wana wa yena. Se loko a fika a kuma ku ku na vana vambirhi va makhelwani va le ku huhweni na n'wana wa yena se a kuma ku u khome malamula mambirhi ene vana se vangani vanharhu se a tibyela ku a ni lavi ku swi komba ku ni le ku va hlawuleni vana lava va fanele va tsaka hinkwavo loko a fika a teka lamula a nyika n'wana wa makhelwani a teka na lerin'wana a nyika n'wana wa makhelwani vana va makhelwani va tsaka va ku aha hi nyikiwu lamula ro helela helela se a ku vantlani un'wana na un'wana a phame a phemela loyi hi le xikarhi twanani vutlhari vana va makhelwani va vandla lamula byi tsakini hi nyikiwe malamula se swi endla ku swi rhandza na papa lavaya ku papa lava va hi rhandza loyi ho lava ku n'wi phemela namuntlha a hi yena a phemelaka hina hi hina hi phemelaka yena ivi xivandla xo sungula xi phema hi le xikarhi xi nyika n'wana wa laha kaya na lexiya xivandla xi phema hi le xikarhi xi nyika n'wana wa laha kaya i mani a nga dya lamula ro helela loko u famba na yesu loyi u n'wi tivaku u ta ku nyika na vutlhari vutlhari bya ku kota ku fambisa kahle ndyangu wa wena vutlhari bya ku kota ku fambisa khampani leyi u yi rhangelaka vutlhari byi ta va kona loko u famba na yesu loyi u n'wi tivaka mhaka leyi ni yi tisaka ngo i ku famba na yesu loyi u n'wi tivaka u nga yimeli ku lava ku twa swimbilwani embilwini ya wena u nga yimeli ku lava ku vona langavi ra ndzilo ri hundza u nga yimeli ku lava ku wiseriwa hansi u ta swi vona ku ku na matimba matimba ma kona ntsena famba na yesu loyi u n'wi tivaka yesu wa ku ponisa yesu wa ku hanyisa yesu wa ku biyelela yesu wa ku kotisa vito ra yesu ra kala ku ku chumayeriwa hi rona namuntlha van'wani va chana ri vula ve ri that man a va lava ku ri vula swona ah, ve ri that man hi ku loko vo vito ra yesu swa vona swa onhaka aleluya va ka hina mi nga hlama loko ku chumayeriwa va vito ra yesu ri nga ngheni ka tichumayelo ta vanhu mi nga hlamali ve nge vulavuli hi yesu loyi va nga n'wi tiviki Oh, great. ayayayayayayaya he ve nge vulavuli hi yesu loyi va nga n'wi tiviki kun'wana mo tsakisiwa hi ku heha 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 ku na yesu xikarhi na ka hungu ra kona yesu u kona na ene loko mi nga swi voni va ta vulavurisa ku yini hi loyi va nga n'wi tiviki u ngo tshika wo fika u nghenisa vito ra mfundhisi maxava u nga va tivi na mfundhisi maxava u nge ri khumbi no ri khumba hi ku a wu ni tivi se u ta ri nghenisela yini se loko mo langusa kahle kahle vito ra yesu ra kala fambani a no mi chela moya mara fambani n'wina mi nga na ti-ds mi ya va yingisa swinene va lavele kule va chumayelaka mi twa ku vito ra yesu ra nghena na mi yingisela kahle eka va ka hina rito ra xikwembu ri ri hi mina ndlela yesu u ri hi mina ndlela na ntiyiso na vutomi a ku na munhu loyi a nga yaku eka tatana loko ku nga ri ha yesu kreste se vito ra yesu i khiya vito ra yesu ri na matimba aleluya ene vo yesu lava mi va xiyaxiya hi ku va hambana la ni vulavula hi yesu kreste loyi a nga fa a tlhela a pfuka hi siku ra vunharhu hi ku na vo bari yesu va kona yesu wa bari a mi se tshama mi hlaya mi twa ta bari jesus kwala e yesu lowa bari u kona kwala bibeleni na yena se laha hi vulavula hi yesu loyi a nga fa a pfuka amen hi vulavula hi yesu loyi a nga fa tlhela a endla yini a pfuka hi siku ra vunharhu sweswi ni vulavulaka u le vokweni ra xinene ra tatana u endla yini vokweni ra xinene ra tatana u khongelelela mina na n'wina vusiku na hlekana na ndyangu lowu wa wu khongelela na ndyangu lowu wa wu khongelela vusiku na hlekani wa wu khongelela ndyangu lowu aleluya famba na yesu loyi u n'wi tivaka fambani mi ya hanyeka akaya fambani mi ya hanya kahle na mukhalabya fambani mi ya hanya kahle na vamakwerhu wa n'wina fambani mi ya hanya kahle na vakereki kulobye fambani mi ya hanya kahle swi tikomba ku yesu loyi mi fambaka na yena ma n'wi tiva ene ma n'wi twisisa 12 kilometers va famba mara yesu va nga ri ku n'wi tiveni va ya n'wi tiva hi nkarhi wo hetelela mara se va va vilela hi ku a hi fanele hi twinyana ndzilo famba na yesu loyi u n'wi tivaka loko mo famba na yesu loyi mi n'wi tivaka swilo a swi ta kota ku tshamiseka loko ho famba na yesu loko mi endla sweswo mi ta ni nyanyisa na switwa loko mi pfa mi ba mavoko phela mi bela xikwembu xa n'wina lexi nga le henhla henhla loko ho famba na yesu loyi hi n'wi tivaka na ti-divorce a ti ta hunguseka mindyangwini aya mi nga endle nga a mi yi twangi mhaka leyiwani aleluya va vulavule hi ku tshikiwa tolo mfundhisi ku tshikiwa swa vava hi ri na ti-divorce a ti ta hunguseka emindyangwini loko ho famba na yesu loyi hi n'wi tivaku hi ku xikwembu xi ri yini Jehovha u ri I hate divorce because it's a cruel job. Ni beleni mavoko ni bi xilungu laha. ri ni zondha ku thalana hi mhaka ya ku i ntirho wa tihanyi swinene loko mi thala un'wana mi endli ntirho wa tihanyi mahlweni ka xikwembu ivi jehovha a ku loko mi huhwa hi ku tshikana tshikana na loko mi ta mahlweni ka mina ku khongeleni a ni nga ha twi na swikhongelo swa n'wina a ni nga mi hlamuli na ku mi hlamula a hehe n'wi mi nga tshika van'wana ya se loko ho famba na yesu loyi hi n'wi tivaku va ka hino na ku tshikana tshikana a swi ta yima phela vutomi lebyi mi nga teki munhu hi ku ha u na figa ya kahle u yimekini ya fika yi hela vukatini fika ku sala liya ya ku yi vonaka loko a tshama xitulwini ntsena loko a tlakuka yi famba phela tifiga leti hambana ku na liya yo vonaka loko munhu a tshame xitulwini ntsena loko a tlakuka ya nyamalala se wa n'wi tshika na ya u nga teki munhu hi ku voni fika u nga teki munhu hi ku i xiduhlanyana kumbe u lalini u endlisi ku yini hikuva n'wi teka munhu a ri xilenda a fika a va ximuwu u lava ku ta n'wi endlisa ku yini a ka ha tshikaniwi rito ra xikwembu ri ri xikwembu xi rhandzile misava swonghasi swonghasi liya swi vula ku a xi langusangi ku misava yi endli yini yo rhandziwa swonghasi xi ko xi nyika hi n'wana wa xona loyi a nga tswariwa a ri swakwe leswaku mani na mani oh, loyi a pfumelaka eka yena a nga tshuki a lova kambe a va ni vutomi naswona a byi kuma hi ntalo a nga tshiki a lova nchumu lowu lovaka a wa ha kumeki na siku na rin'we xikwembu xi rhandzile misava swonghasi aleluya hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa loko ho hanya na yesu loyi hi n'wi tivaka swi ta tshamiseka van'wani va n'wina kwala ya huma mintirho tikhamphanini va ku ku hava vanhu va fayifi le tikweni ra wena va lavaka ntirho na mi ku mi swi tiva ku vanhu va le ku hluphekeni ka mininginisi ku ha ku hava ni voni munhu va tiva ku hayi mi chava ku va nga ta thoriwa va humelela ku fana na n'wina mi famba na yesu loyi mi nga n'wi tiviki yesu u na tintswalo yesu wa pfuna vanhu van'wanyana a hi fambeni na yesu loyi hi n'wi tivaka amen ivi na hina vanhu hi ku na hina hi famba na yesu loyi hi nga n'wi tiviki wa ku nghenisa munhu tirhweni loko a ku nghenisa ku tlhe ku va wena pipi leyikulu u dlayisa loyi a nga ku nghenisa tirhweni ku a za a hlongoliwa tirhweni va languse mi kuma ra miyo yini n'wina why mi nga pfuneki na that's why vanhu vo tala va nga lavi ku va nghenisa tirhweni vanhu vo huma tikweni ra ka vona ku tlhe ku va wena u fikaka u dlayisa yo loyi a nga ku nghenisa tirhweni eka manejara a wu pfuneki a va byeleni kwala mi ku pfunekani mfundhisi ve le ku mi vulavuleleni namuntlha vanhu u nge swi tivi ku va lava yini mfundhisi mete sweswi ku na mudende luwa wa vana va wu holaka ma swi tiva ku va wu vitanisa ku yini ve ri xidendana a hi swona mi vulaka swona siku yi nga ta tsemiwa mali liya u ta swi vona ku a ku nga ri xidendani a ku ri mudende Ah, sweswi xidendani mara siku va nga ta yi tsema hi laha mi nga ta swi vona ku a ku nga ri xidendani se lani mi dyondzisa ku mi nga tekeli swilo hansi khensani leswitsongo mi nga na swona mi ya mahlweni mi famba na yesu loyi mi n'wi tivaka loko ho famba na yesu loyi hi n'wi tivaka swa kahle swi ta tshamiseka se vanhu vo tala hi famba na yesu loyi hi nga n'wi tiviki halleluya hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa loko ho famba na yesu loyi hi n'wi tivaka hi ta hloniphana no hloniphana ku na problem emisaveni lavatsongo a va ha hloniphi lavakulu na lavakulu a va ha hloniphi lavatsongo se i hasahasa a swa ha tiveki ku endleka yini why na ku na vanhu va fambaka na yesu loyi va nga n'wi tiviki a hi fambeni na yesu loyi hi n'wi tivaka aleluya hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi matimba ya malokwetsima mhaka yikulu leyi a ni yi tisa i ku fambani na yesu loyi mi n'wi tivaka va ndyangu yanani mahlweni mi famba na yesu loyi mi n'wi tivaka yesu wa ku pfuna yesu wa ku ka a nga jikeli na loko mi hlangane na swiyimo u mi rhandza loko mi ri na ti-problem-e a tlhela a mi rhandza na loko mi nga ri na ti-problem-e i yesu. wa matimba. Aleluya. Mfundhisi Matt, tanani mi ta songasonga mi hi endlela na xikhongelo, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste. Ma swi tiva ku songasonga. Songasongani mfundhisi wa mina. Songasongani. Amen. Hi khense ngopfu rito ra matimba leri nga ta hi ku kongoma swinene. Hosi Xikwembu a xi hi hlayisele na ku mi katekisa mfundhisi wa hina. A hi nge amen. A hi beleni Xikwembu mavoko. Eh, u ri Pawulos loko a fika etikweni ra Tesalonika a kuma leswaku tiko leriya ri tale hi vakhongeri va rhandza ku khongela va tlhela va endla na altari altari leyi a va yi thye vito va ku eka xikwembu lexi hi nga xi tiviki a va khongela la ka altari leyi mara va vulavula ntiyiso ku ri hina hi khongela xikwembu lexi hi nga xi tiviki va swi veke kahle mfundhisi va ku ku kombisa leswaku vanhu a va n'wi tivi Yesu loyi va fambaka na yena hi swi vona hi mahanyelo ma vona loko ku biwa mavoko ku nga cinciwi a swi hi yisi helo hinkwaswo leswi mfundhisi va nga swi vula la ni leswi hi swi dyondzaka masiku man'wana as long hi nga cinci a swi hi pfuni nchumu eka Xikwembu lexi hi nga xi tiviki. Pawulos a ku, Ni lava ku mi byela hi Xikwembu lexi mi xi rhandzaka, mi xi khongelaka, kambe mi nga xi tivi. Xi tiveka ntsena, xi tihlavutela ntsena, xi tikombisa loko munhu a sungula ku hanya leswi a dyondzisiwaka swona. Hi rhandza ku khensa rito swinene. A hi yeneni hi ya hanya rito. Hi ta kombela mfundhisi Makhuvele va hi khensela dyondzo leyi ya kahle. A hi khongeleni. Xikwembu lexi hanyaka evitweni ra Yesu wa Nazareta, hi yima hi khensa ku vulavula ka wena exikarhi ka hina. Nkulukumba wa matimba hinkwawo, timbilu ta vana va wena hi leti. Hi khongela leswaku kunene rito ra wena ri nghena endzeni ka tona, leswaku ti lawuleka, ti kota ti ku tiva, leswaku u muponisi, u muhanyisi, u muhlayisi. Ha khongela Hosi ya tihosi, rito ra wena ri na matimba naswona a ri ti eka hina ri nga ri na xikongomelo ene a ri tlheli ri nga tirhanga ntirho wa rona. Ha khongela leswaku ri fikelela ni loko hi ta va hi sukile laha. Hosi ya tihosi, vulavula na vana va wena, vulavula, khumba, cinca vutomi, hikuva swi lava ku cinca ku va hi ku tiva, hi ku tivisisa. Khongelela nandza wa wena, Hosi, u pfuleterile to tala, a ha ya mahlweni a ku tirhela. Xikwembu lexi hanyaka, hlayisa vanhu hinkwavo loko ha ta suka kwala hi vito ra Yesu. Amen.